iba. Henry M. in the morning. Nagdadamog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Tarindog na po, tarindog, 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 tarindog. Mga Bicolano, good morning. Welcome sa programa niya tong Morning Hirit. Good morning po, Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man na parte kan mundo, welcome po sa programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kini, bawal ang babloy, bawal ang brosot habang naka-Morning Hirit. Sa luwas, mga tugang, kariba niya to dyan. Kapartner niya to dyan ang Mega Force Patrol sa panginot ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Kasabay sinda Alarmario, Joshua Bino, Jomar Bien, Karen Ala, Sinsering Man Tabi, mga tugang si Alarmario, Technical Department, Chief Ramir Tanay, Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Magandang morning po sa Indogabos. Mga Bicolano, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Kamusta lamang po sa tuya na may mga birthday mo niyan? Para po sa gusto magpaabot tabi in birthday greetings, mag-text tabi sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Marinaga po sa Indogabos. Mga tugang, kumusta lamang po sa mga birthday celebrants natin dyan? Tabi sa mga early risers natin, mga morning heriters natin. Good morning tabi sa mga nakatutok dyan sa 106.9 WGB sa Tabaco City. Good morning tabi, Premier Distrito Canalbay. Good morning, good morning, good morning. Anapuan sa tuyang marhain na bareta, ngunya na pagkaaga. Yan ha. Oni pang good news, marhain na bareta. Mga tugang sa pagkaaga, kung kita databi magamit din asin, mas maray databi ang asin na direktamenteng hali sa dagat, asin de kaya anuman na mga ingrediente. Yung manang sabi, mga tugang, ang before databi na kita ipangaki, igwa databi nin siyam na bulang kitang yaon sa laog kan sa tuyang, sa tulakan sa tuyang mga ina, sa womb kan sa tuyang ina. Kunhain, mga tugang kita databi, naglangoy-langoy sa pinag-aapon na amniotic fluid. Na yun databi ang primordial salt water na dyan po nabubuhay ang tao. Talaga ha? Talaga? Ang 9 months tapalan, mga tugang sa laog kan womb, bahay bata kan sa tuyang mga ina. Kita databi, naglangoy-langoy sa pigapo na amniotic acid resembling the primordial salt water from which life aroused. Ayos, adi. Ayos, adi. Kunhain databi, nagpuon ang buhay ng tao. Kaya dahil bako databi makangalas, mga tugang na anlawas ng tao, igwa databi yanin kapareho, nin komposisyon mga tugang sa dagat. Ang sea salt, kaya ang asin, igwa databi ni nearly 60 trace minerals na essential para sa formation kan vitamins, enzymes, and protina na iyo po ang nakakatabang para magpadagos ang buhay ng tao. Ang asin databi ang salt nakakatabang para sa general detoxification, asin nakakatabang para po sa alkaline, nakakatabang databi para sa alkaline quality na minaresulta para magkaigwanin balanse ang sa tuyang acidic pH kan sa tuyang lawas na minaresulta po para magkaigwa databi nin problema. Alagad kung inimamantiran na balance ang asin, databi maray ini. Uncommon table salt, however, is a refined to nothing but sodium chloride na iyo po ang essential para sa lawas ng tao. Talaga ha? Ang table salt, yan baga napig-apod mga tugang na rock salt na napagaraman databi na ang paggamit kan table salt mas maray databi kumpara
mga tugang sa ibang asin. Siring man, inimportante para mababalanse kan salt ang potassium para masiguro ang proper nerve and muscle function. Potassium-rich foods kasabay ang leafy vegetables, soy, whole grains, potatoes, bananas, and most fruits. Yan. Iyo tabi yan ang marhain na bareta, mga tugang sa morning hirit, kaya sabi kan mga eksperto, mas maray da tabi na magamit kita ng rock salt kumpara tabi sa ibang klaseng asin. Sa bagay, anong ibang klaseng asin? Kita baga sa Pilipinas, ikaw kita pig-apod na ano yan na asin, Fidel salt na iodized, di ba? Iodized. Mas maray da tabi ko ng asinta, iyo da tabi itong asin, mga tugang na drak. Ito bagang so drak salt na pig-apod. Yan taban marhay na bareta, mga tugang sa morning hearing sa DCGB. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Aramon talawan mga buhay naman ang report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol kasabay si Padingal Armario. Buhay naman ang bareta in the morning. Hello Padingal, good morning, kamin. Good morning Padingal. Hello. Go ahead. Yes, thank you so much, Paday. Good morning. Maabot 5,000 buko mas o menos na mga family head alis sa mga barangay digdi sa southern part ng Legazpi an pinatipon kasuod ba sa ICR Ibalong Centrum for Recreation Bitano kan Team Albay. Angat ang lahat ni Congressman Joey Salceda asin anak ko Bicol Party List 131. Nagpamidbid ang grupo asin ilinatag ang sa indang mga plano. Sinabi ni Congressman Salceda na dahil masya matugot saan Albay madaog ng diretso kanibang probinsya sa Bicol tiring kan Sorsogon na number 1 ng unyan sa turismo mientras naan Albay nasa number 4 na sana. Gusto niyang maging global competitive rin Albay sa mga masunod na taon. Kaya ipig-presentar niya ang mga plano tiring kan mga minasunod. Modernization kan mga health facilities na pigbubusulman kan presenting administrasyong Marcos emplo ang mga pigigibong building tiring kan 20 palapag na building na pigigibo ng unyan sa compound kan BRHMC o Bicol Regional Medical Center ang dating BRPTH. International flight sa Alobo Daraga madali na. International Cruise Ship Terminal sa Legazpi madali naman. Modernization kan PNR dahil naman daw madiretso sa Legazpi sa Daraga na sana para dahil na para Leon ang mga naka-star araning sa Riles pwede man mag-ining alternatibong tinampo solusyon sa traffic sa Daraga Legazpi. Pag-update kan mga substations kan Aleco may budget na. International Fish Port sa Pantao latest ang planong commercial business center kan dating airport sa Cruzada Legazpi. Approve na yan kan DOTR sa mga meeting kan sarong simana. Kadakol pa mga plano ang ipigpresentar na sigon kay Salceda importanteng maray ang rule kan Legazpi City dahil ini ang capital city kan Global Albay. Kaya pigagad ni Salceda na suporta kan lambang pamilya para sa grupong may plano bako budol. Yan na bungkaras sa informasyon digdi sa lawas Alarmario DCGB. Mientras tanto, nasa linya po si Karen Ala. Thank you Paringal sa mga dagdag na report hali dyan sa luwas. Karen, good morning Karen. Karen. Alas 5:25 oras mga tugang sa Pilipinas. Kamin Karen.
Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag tama na baleta, nagpupuuna ang mga opisyalis ng Sangguniang Kabataan sa pagpaluwas ng anunsyo sa mga mapipindyente upang sinagdo ng mga aktibidades nila sa mga barangay at abot training election ban sa Marso 28, lalo at napapanahon naman ining pagpirisahan sa pakipagulong na to kay Provincial Youth Development Officer Rafael Nicafort. Sinabi kay ning ilang mga elehibong pampublikong opisyales na umananggad na may mga paramentos na mapapurun doon na mga paliga o mga sports tournament bilang pagsunod na nakapalaman sa Omnibus Election Code na bawal ang pagpuntusin ng mga aktibidades sa imposto ang pondo kan publiko sa laukan sinagbabawal ng pondo kan Comelec. Dugang pa ni Nicafort, ang siring na laksan, kinakaipuan man dapat sa ini bilang pag-ilingat na dapat na imahilingan sa Indakan Commission on Audit o COA na dahil mag-apito sa Indang Record, ay kung sindanin po sa paluwas sa pinagbabawal na peryodo kan Comelec. Yan kami EVP ang report kay Banan po si Boy at sinanduwatang intern, Karen Ala, PCCBU. Thank you, Karen. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman si Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Come in. Come in, Jimmy. Hello? Yes, go ahead. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, nag-improve na BP. So, pagkaon kan mga atleta kan na albay, matatandaan ka na kaging simana talagang lamundo o mamundoan mga aki asin sinagundaran ini kan ibang coach asin trainers na talagang may problema ana pa sistema sa pag-snack bako na sa oras tubig limitado tinapay palaman mantikilya sinanlag day na ma-spelling nga namit naghahanap ang mga aki nin gulay daing gulay asin prutas kaswapon liwat binalikan kan DCG Binyosan mga atleta so tinapay may ham ng palaman panira kasud mang udto sinabawa ng karne may halo ng gulay-gulay asin na may halo na lamang na gulay na langka na kung sain dati day nabanggit sa ugaring duman sa oron may kana kapirang atleta sa prutas baka dai na kaya sa budget mahalo nun man kay ang prutas ngunyan tabi bibi pero sa sumada base sa mga aki may improvement na sa pasistema kana pagkaon na pinagapwesto sa sainda and pwede na sindang magbalik kumpara kaninot na sararuan sana na mundo lang kita kakinagahan ka na iluwas niya ito na istorya may uminapod sa tuya na garipig babasol ang DCG Binyos tinata liniwasan istorya tungkol sa dispersos kan training kan mga aki bako man training ang pigluwas niya ito nga kundi so sistema sa pagpakaon dahito sa iwarninda sa kalaban ng mga division dapat dahil pig-live sa mga aki dahil ang tasikreto itong mga pag-insayo purposely na mataraka kanalbay so ibang kalaban sa Bicol Meet bagay na dahil niya ito maintindihan ang lohika sa nasikreto ang insayo samantalang araman kan mga kalaban na division na may palaro natural mairinsayo alagad ang problema sa pagkaon dahil may tago kung saan sinuportaran nga ini kanibang coach na tama ang clamor kan mga aki as in nagkakanigo talaga na maaksyonan. Yes. Jimmy Nasalita importante ngunyan, ang importante ngunyan, may pagkaon ng maray na-improve sa pagkaon nga makuan ma-inspire ang sa tuyang mga kakere yan pinag-importante ngunyan. Okay, nagkapirang atleta na kaoro niya to kaswapon dahil na sin okay na da. Yes. Good. Jimmy Nasalita di si Jimmy Nyon. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Lawas, 5:30 na. Mga tugang oras po sa DCGB asin sa Pilipinas.
Aramon taroan mga headlines in the morning. Ngunyan pong aldaw na ini. Mga tugang nin Lunes, Fetsa Gis na pala. Ano? Ha? Fetsa Gis na pala mga tugang kambulan na Marso. Mabilis-bilis ng dalagan. Ano? Ha? Magaskason ang dalagan mga tugang. Diwang kita sa News Base kandi si GB kasabay si News Director Mar de la Cruz. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Aramon taro ang latest sa Lado Nacional. Ang detalye po kaantod lang. Good morning, Paring Mar. Good morning, Pipi. Good morning sa mga tabantabay. Happy birthday palan kay amigo Alan Imperial. Ay, pangyari sa mga DPWH First District Engineering Gary Office. magkamarin dal naman kita kay ni dyan. Pwedeng sarado kayo ng airport road Buda ang bunot. Ako sa ilinggo. Brother Alan, maray na katabi and happy birthday. More blessings, more life, prosperity, and happiness. Alright, headlines ng BP, updated master plan kang Bicol River Basin. Pipa puunan tulos ni Presidente Bongbong Marcos. Big report kaso Sabado pag kaigwan ng RDC meeting sa Kamsur natapos na daso updated master plan. Sabi kang Presidente, kung tapos na ngayon po na natulos ng aning din na mga tropa ang sinapan na pagbaha kan mga residentes sa nasambit na lugar. Mientras tanto, dating Presidente Duterte inagad sa mga OFW sa Hong Kong na pag-ibuan siya ng monumento kataning ni Dr. Jose Rizal. Pagpakusog kang papel ka mga sibilyan sa disaster response, tinawanin doon kan Office of Civil Defense. Kandidatong nakikisawsaw sa distribution nin ayuda, kakasuhan sigon sa COMELEC. COMELEC nagpatani sa mga kandidato na dahil ipagbuktak ang campaign materials o posters sa mga kahoy. Department of Foreign Affairs, suportado man ang pag-uktab ang online voting pre-enrollment. Nagdulag na puganting South Korean sa girari na nalakop kan Bureau of Immigration. Administrasyong Marcos padagos troika pagusog ang kampanya kontra agri-smuggling. Kasunduan ka mga LGU sa 85 Chinese firms di pa imbestigaran sa Malacanang. PIGO. Anong PIGO? Philippine Inter-Island Gaming Operator. Ay, bago pa di. Aloy na ini. Dati so, PUGO. mga online gambling ini. Ngunyan PIGO. Ibangan sa PUGO. Ito, ang mga nagpapakawat kito nasa ibang bansa. Ididig di sa laog ini. Talaga. Alright? PIGO. Nagkakarasa sa PIGO, di gini. Itong PUGO, digdi gigibo, pero duman ang nagkaraya sa luwas. Sa tuloy, ikaw kaya ni Dino, no? Iyo, ang sabi nga ni Senador Escudero, bilyones na hanggang 1 trilyon kada taon ang ihakot Talaga? kan mga operators kini sa mga ordinaryong mga Pilipino, pati na ang mga haki nakakataya. Ano ang kumpare? Ano ang kawat kani? Ano ang mga kawat ninda? Online? Ibang kawat, di ba sa sugal ini? Sugal Kanil baga, subulang. May gikas ka, pwede na. Yung man ang ganda. Online bulang, online sabong adik. Kasi kadakol pang iba, may casino. Depende sa kursunado mo. Okay. Alright, maabot sa 900 na Pinoy, deportees, sali sa Malaysia, nagabot na sa nasyon. Mas makusog kasi ng inklusibong Blue Economy, isinulong man ni Senador Loren Ligarda. MSRP para sa karning urig, epektibo ng original daw, duman sa mga merkado sa Metro Manila. Pero ang sabi, ipapawag kasi ni sa mga panginot ng mga syudad, asin mga banuan sa bilog na Pilipinas. Yan, Bip, yung mga headlines nga na paggagat o diyang Campiwise Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calyo. Yan sa Orosite, Legazpi City, basta radyo, ipiwise nyo yan, 24/7 konektado kung mas kidaing load. Yes. Space, ini po si Mardida. Good morning. Thank you, Paligmar, sa mga headlines in the morning. Digi po sa DCGB. Good morning po, Legazpi City. Yan, PIGO. Alas 5:35 oras mga tugang sa Pilipinas. Sandali lang, taapudan ta daw ang pag-asa.
DOST, aramon talo ko na ang latest mga tugang sa kamugtakan kampanahon. Ngunyan tabing aldao. Ano kaya ang latest ngunyan? Kasubanggi baga, kasuhapon baga. Suuran mga tugang sunod-sunod dali. Minauran, minapundo. Minauran, minapundo. Darakula umpatiso. Bagsak ang uran. Good morning. Good morning, Sir Ariel. Si Henry M. po sa DCGB. On there ka na ngunyan. Ano po ang latest forecast hali dyan sa Pag-asa? Go ahead. Maray na aga po. Shoreline ang nakaka-apekto sa Northern Luzon, pati naman sa sirangan na parte kang Central Luzon. Kasi sa ibang parte man kang Western section kang Southern Luzon. Samantalang Northeast Monsoon ang nakaka-apekto man duman sa may extreme Northern Luzon. Dahil man siya shoreline, ang mga probinsya man kang Camarines Norte, Camarines Sur, Castanduanes sa Albay, ngunyan aldaw nilalauman man, ang panganoro na kalangitan. Asin may mga kalat-kalat man ng mga pag-uran, asin pulo-pulong pagkikilat, asin pagdaguldol. Ang natatadang parte man kang Kabikulan, nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, na may pulo-pulong pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na Duros na halis sa sirangan hanggang sa norteng sirangan ang mamamatian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura ngunyan na maghapon 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 5:56 ngunyan inaga, masunod pa dyan alas 5:55 nin hapon. Alidigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samodjo. Salamat, Sir Ariel, sa latest na forecast. Hali po dyan sa Pag-asa. Iyon, Gari ayos man. Dahil man kita maraot na panahon, tabi na pwedeng makapektar sa tuya, tabi na kapalibutan. Alas 5:36 na para po sa mga birthday greetings natin. Happy birthday sa gabostang mga birthday celebrants ngunyan. Sabi ni Joker, good morning. Ang latest tabi ngunyan, Pago. Pago. Lato sunta ka dan Joker na Philippine Akap Gaming Operation. Lato sunta ka dyan, amigo. Pago pala, ano? Pago pala ang latest, sabi. Good morning. Good morning daw sa mga morning heriters natin. Pa-shout out nga kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Richelle Asejo and Monte. Yan. Good morning, amigo. Good morning, Tabi sa Albay. Sa Albay, Tabi, dakol ang kandidato na yaon permis sa pag-release kan ayuda. Yan. Sabi kan mga reactions ta. Good morning, pakigreet Tabi. Happy birthday kay Madam Obrey Galliano. Wishing you more birthdays to come and good health. Yan. Ma'am Obrey, happy birthday po. Correct po yan. Go for rock salt. Good morning. Talaga Kung kaya baga si Madam na Melindawi. Birthday has come. Sa iya baga na CMD. Hali dyan sa Great Salt Lake City. Diba? Sa Utah. Yan. Kaya tama. Sabi ni Madam, correct po nga yan. Go for rock salt. Good morning sa kabos. Yes. Maganda ba ka mo dyan kay Madam Melindawi kada yan? Oral daw. Anong oras nga ni Jing si Madam Melindawi, Jing? 6:30 6:30. Maganda ba ka mo? Taya unan mga dagdag kaaraman dyan. Bueno morning. Wara naman tubig digdi sa Purok 4 kan Salvasyon Daraga. Halos 2 weeks na. Yan. Good morning, Tabi Henry. Pabati belated happy birthday po kasuhapon kay Kagawad Roger Marhalno. Marhalno ba to? Kagawad Roger Marhalno Jr. Purok 4 ng Marabog, Daraga, Albay. Happy birthday. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Good morning, amigo.
So mga travelers natin dyan, nakatutok daw sa UB Express, digdi sa may Partikan, Tabaco City. Pakigreet po, good morning. Mga passengers ngunyan, nakatutok po sa imong programa. Good morning, tabi dyan. Demo lamang na text me ko sa plate number kan sa imong auto. Good morning, tabi. Mga niyaon dyan sa UB Express, ano? Na nakatutok sa satuyang programa sa DCGB sa Tabaco City. Yan, ha? All right, sige. Basahan ko daw kamuki. Wala na. Ay baka igwapa, madali lang. Tailingon ta, ha? Madali lang. Baka igwapa ki greetings in the morning. Sandali diyang klaradohon tayan. Okay. Balik din sa tuya, tabi na good morning, sabi ni Marchan Noel. Yan, maray na aga tabi. Mauran, sabi niya. Alvin Moral, good morning. Good morning, may klase tabi. Igo pong klase. Di man tabi suspension of classes. Ha? At saka, good morning tabi kay Evangeline Liagas from Tagas, Daraga, Albay. God bless. Sabi ni Elsa Banyares, good morning tabi. Emelina Ludana from Bagong Bayan, Daraga, Albay. Lilian Candia, nasa San Francisco, Legazpi City. Salamaton tabi. Elisa Fajardo, good morning daw sa mga morning heriters hali sa Carmona Estates sa Cavite. Yan, ha. Sabi ni V. Galang, good morning tabi sa Gabos. Angelita Guaps, yan. Nasa Maslog, good morning tabi. Bob Rason from Galuda Farmers Association. Oy, good morning amigo. Oy, kumusta si Bob? Mga member kang Galuda Farmers Association. Amigong Bob, good morning tabi. So naging guest ta ini duman sa kuan, naging guest ta ini duman sa programa kang Dar. Ano si pre? Kape asin baretang agraryo. Yan. Good morning amigong Bob Rason. Kanaan tunay. The best ka. Sige, good morning sa mga member kan Galuda Farmers Association. Tabi, maray na aga sa endo dyan. Good morning man sa mga taga Department of Agrarian Reform. Okay. O sige, wala na. Okay na. Nabasa ta na so iba pa na baka igwa pa kipahabol na greetings. Sandali lang. Greetings tayo. Good morning tabi. Good morning. May maabot kitang mga almost 1,000 delegates from civil registrars of the Philippines from Manila from March 10 to 14. Venue po sa LC3. So mga tricycle, please the drivers do not overcharge. Tama. Tama tabi ning patanid ni Madam Presi. Ngunya napit sa Giskan Marso pala no. 10 to 14, apat na aldaw adi. Dua kita ki 1,000 delegates from Civil Registrar of the Philippines. Takulon ini. So mga tricycle databi dyan, bay man indo pa ka, yan, da pa ki overcharge, ha? Baka naman kaya naman, nagreklamo naman ang mga bisita tadig di sa Legazpi, Yung tabi, may maabot pala ngunya ng mga bisita na sangribong mga delegates, hali sa mga local civil registrar, civil registrars of the Philippines. Ay pagtelefon sila dyan sa Legazpi City Convention Center. Balik man da tabi, please. Nagkikimahirak tabi na baka po, man ngaya, please tabi. Deda tabi pag overcharge. Basahon tamo na ay madali lang. Good morning, bro. Monitoring going to Barangay Alimsog, Bakakay. Ay yung mananggad may imbitasyon. May tripunda dyan sa Barangay Alimsog. Sabi ni Brad Charlie, may kwampalan dyan padumanan ko si Padingal. May request palan si si Ate Rochelle. May request kay Pading Alsa para sa Barangay Alimsog. Good morning, Pading Jess Liaga. Oy, Padi. Good morning, Padi. Sa kuyang padihon ng may muy simpatiko. Pading Jess Liagas. Yan. Na ang feeling niya ang hitsura niya permi siyang sa mga booklist lang. Ang daraga napapahiling.
Good morning, Tabi Paling, Jess Liagas, ha? Marinaga, amigo. Yan, ha? All right, sige. Sabi ni Noel, Marinaga, Tabi, ang iodized salt baga, big endorse kan diyo, it's tamas maray daw gamiton. Ari na ka lang tutubudan ta, at ayun na nga ni. Ang iodized, actually, diyan baga, may batas baga kita kaan. So, Fidel Salt na pigaapod, Fidel Salt. Yeah, may batas kita kaan, amigo. Na iyon pigigibot sa Pilipinas, di ba? Kaya yan nga ni na iodized salt, sabi di, ang pwede mabalad. Ang hapot diyan, paano kung binugtak mo sa sinapna, sa gulay, di na mainiton baga. Di ba? Iyan ang hapot. Alright. Good morning, Padi. Ang mabuot na agom na babae, iyong kaugmahan nin sa iyang agom. An sa iyang mga kakayahan, iyo ang nagpapakusog kan sa iyang agom. An sarong bakong matinaram na agom na babae, sarong regalo nin kagurangnan. An siring na pagdisiplina nin kalag, urog pang mahalaga, kisa ano man na yaman, hali sa Sirak, 26:13-14. Dago kanino ba uliton ko magayunon ini. Sinipi ni Pading Ray Romero sa Biblia. Sabi ni uliton ko ha, mga misis, mga maribukon, pagkaaga na. Mga maribukon, mga misis, dago ganin do. An mabuot na babae, iyo ang kaugmahanin sa iyang agom, an sa iyang mga kakayahan, iyo ang nagpapakusugkan sa iyang agom. An sarong bakong matinaram na agom na babae, sarong regalo nin kagurangnan. An siring na pagdisiplina nin kalag, urog pang mahalaga ki sa ano manayaman. Mga misis, good morning. Saka mga an mga matinaram da tabi, mga tugang, iyo ang pigsasabi na regalo nin Diyos sa indong mga agom, ang bako matinaram. Saka mga, ano na kita? Kaya, sa mga mataramon dyan, tabi, gusabihon kaan, bako kabong regalo. Sabi ni Noel, sa kabaga, baka mabawasan ang mga nagmamati sa imo dahil ka napigbasa mo. Uyugun mo yan na. Ay, napagyari sa maabaka. Basta, yan ang sabi, tabi. Yan ang sabi. Basahan ko do ka mo. Tagari may rabit-tabit si Paring Ray. Nagbalik ang aso sa kanyang isinuka. Yan, yan tabi ang rabit-tabit ni Paring Ray. Hindi pala aso. Kaya sa ngayon ang bait mo aso. Bako nagbalik ang aso. Nagbalik ang aso. Yan, bako na nagbalik ang aso. Tagalog pala to, kala ko Bicol Salbatana Noel. Paguna ko Tagalog, Bicol pala. Kaya kapag una ko Bicol, Tagalog pala. Kaya ang pagbasa ay aso. Yan, hindi Pakalaya Paring Ray. I love you, Paring Ray. Salamat sa Panginoon sa banal na katuruan. Nagabay namin sa buhay at liwanag ng isipan. Huwag niyo po kaming sa dilim iiwan. Dalhin mo sa liwanag ang inyong pagmamahal. Magandang araw po, mahal kong mga kapatid. Mamuhay tayo sa kabutihan sa Diyos ng pag-ibig. Alisin natin sa buhay masasamang pag-uugali at ituwid ang kamalian, tama ang isukli. Marahil iba sa atin ay maraming karanasan. Maraming iba-iba ang mga kasaysayan. May mabuti at hindi o walang kagandahan, nang ibinubunga ay ang kalungkutan. Siguro marahil atin ang kalimutan, isinama sa luha ang pinagsisisihan, sinabi sa sarili na hindi babalikan, magbabagong buhay nang di na masaktan.
Subalit ang pangako muling nadumihan. Ang lahat ng sinasabi wala ng kabuluhan. Sa tukso ng dilim ay muling naranasan. Alipin na muli ng mga kasalanan. Nariyan at patuloy sa mga pagyayabang. Nilaso na muli ng kasinungalingan. Di na makaalpas sa mga kasamaan, patuloy na namumuhay sa maling pamamaraan. Paano na kaya sa sala na makaliligtas? Sa dumi ng daigdig, paano makakaiwas? Kung muling bumabalik sa madilim na lumipas, ang kabiguan, paano na mabibigyang wakas? Ang salitang hindi na uulitin parang dumidepende kung kayang pigilin. Mga maling inasal na di kayang kontrolin ay katulad ng kati, kay sarap kamutin. Saan bumabalik ang mga pinag-isisisihan na minsan huli na para maagapan? Paano na ang buhay na di na matiwalaan, nawawalang kahulugan na parang basahan? Mga halimbawang walang halaga, ang tamis ng salita na pansamantala. Patuloy ang buhay sa gawaing di maganda, tulad ng asong bumabalik sa kanyang isinuka. Thank you, Paring Ray. Gari palang padiso, Team Suka. Wala, Team Isinusuka. Ayun na. Alright, sige. Maray nga taturog pa si Mrs. Dain na dangog iyon. Iyo, tama yun tabi, ah. Good morning, tabi, Madam Abel Oropesa. Madam Abel Meneses Oropesa. Good morning. Nadagog mo ito, Madam Abel. Dapat daw, ang kasi nakasaad sa kasulatan na ang mga babae ay dapat pasakop sa kanilang mga asawa. Ang problema sa atin ay hindi tayo pumapasakop sa asawa natin. Saka mga ibig sabihin, kung palagi natin ginagawa yan ay isang kasalanan. You shake my head and you rattle my brain. Report tayo, hali po dyan sa luwas. Drive a man insane. Kasabay yung mga tugang si Jomar Bien. What a thrill. Baretang mainit sa morning hearing. Jomar, good morning, Jomar. Salamat dito, Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, 6 gramos nin pigtutubudan na marijuana ang napurot kan mga barangay tanod sa barangay San Isidro Ilawod kan malilipot albay ka nakaging simana. Ini ang kumpirmasyon sa DCGB News ni Police Captain Alex Alcantara ang Chief of Police kan Benuan kan malilipot. Sinabi ni Alcantara sa pakikipaghoron sa DCGB News na nagpabot sa sainda nin informasyon ang mga barangay tanod kan barangay San Isidro Ilawod kan malilipot. Matapos na ang mga ini makakuanin na sarong sachet kan pinagtutubudan ng marijuana, duman man sana sa mga ikrik o harani sa kali na nasa barangay road na nailawan sa tangod kan street light na nabita na plastic sachet iyo ang tulos na dinara kan mga barangay tano digdi sa malilipot PNP para isurrender asin ipaharam ang informasyon. Sigun kay Alcantara pinagpalaboratory tulos ninda itong daon na sinapag nakumpirmar na marijuana pa lang talaga ito na mga 10 gramos ang pisada. Nagtutubod duwang anggulo ang pinag-aadalan kan malilipot PNP kung paano na nagkagwa dumanin na sachet nin marijuana sa gilid sa nakankali, sa gilid man kantinampo, dumanara ni sa creek. Ang pagtubod ni Alcantara, ang primero pwedeng nagtambay duman sa may kasariri kay ni
as in pagtindog dahil nariparo na may mga paabot na tao naghali na walat itong sachet. Samantalang saro man sa gulong pigtutubulan niya, pwedeng tuyong iwinalat ito ta may kahuro na ma-pick up bilang drop point kang naunambita na droga. Pero gabusin dahil hindi makumpirmar dahil lang daing nakukuha ang testigo na persona, dahil sidang nakuha ang persona na pwede makapagsabi na may tabong hali duman asin dahil man in CCTV sa naunambita na lugar. Yan BP Henry, ang dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGB. Ngunyan po mga tugang na Women's Month, ito nag-feature niya to ang mga accomplishment nin mga midbid na mga kababaihan sa satuyang nasyon. Aram daw nindo kung sisay mga tugang ang babayi na enot na naging senador sa nasyon. Sigun sa informasyon, sarong miyembro kang Liberal Party, hali po mga tugang sa probinsya kan Pangasinan, ang enot na babaeng senador na nailihir sa Pilipinas kang uminaging 1947 na eleksyon. Siya po si Senadora Jeronima Pecson. Nakamit ni Pecson ang pwesto bilang ikatulo na kandidatong senador kan taon 1947 elections nakakuanin pinakadakol na boto nin sobra sa 1.5 milyon. Kasunod niya si Vicente Madrigal na nakakuaman kan siring na boto, mantang si Lorenzo Tañada siring man ang nakuha kay ni nakapwaninda kasarabay sa Partido Liberal sa Senado na pinanginutan o sa Senado kay ito pinanginutan ni Pecson ang Senate Committee on Education, Senate Committee on Health and Public Welfare as in Joint Congressional Committee on Education. Miyembro man siya kan makapangyarihan na Commission on Appointments sa Senate Electoral Tribunal. Dakol ang partisipasyon ni Pecson sa pag-aproba nin mga bata siring sa Free and Compulsory Education Act of 1953, Vocational Education Act, bata sa pagbilog ng training facilities sa National School of Arts and Trades, asin ang batas para ideklara ang College of Forestry sa University of the Philippines. Kanuminaging 1953 presidential elections, sa giraray na nagdalagan si Pecson bilang senador, alagad na daw ini kasarabay ang iba pang kandidato kang Liberal Party kabilang na ang presidential candidate na si Elpidio Quirino na nadaog laban kay Ramon Magsaysay na sarong Nationalista Party member. Ayos pala na, no? Ha? Iyan pa ang mga enot, mga tugang na senador kang Pilipinas na babae. Jeronima Pecson. Yan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Hali po yan sa masusi na pananaliksik ni amigong Renen de los Reyes. Mabuhay amigo. Salamaton. Bilang pagsaludo ta mga tugang sa mga kababaihan. Ngunyam pong Marso, Women's Month. Paningit sa Morning Hirit. Ang dapat pala ipaningit ito kung sisay mga tugang so babae na pinaaraman ni Rizal bago siya madilunduman sa Luneta. Ang pangaran po kang babaeng pinaaraman niya si Huling. Baka hinilingkan mga aki sumago sa parent. Mama, anong sinasabi na sa radyo na si Huling ang babae na pinaalaman ni Dr. Jose Rizal? Mga bata, joke lang yon. Iyon ay sinipi sa salitang huling paalam. ni Dr. Jose Rizal. Kaya baga kan siya luminawas na duman sa kulungan niya, pasinig sa Bagong Bayan sa Luneta ngunyan. Sabi niya, huling paalam. Mi ultimo adios. Ya. Kung ano yung piglatara mo, puro kanya kalukuan pagkaagaaganin mal na Diyos. Mga bata,
Yun ay isang biro lamang, ha? Okay. Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good morning, Kabin. Yes, Vicky, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sarong resolusyon ang pwedeng maging susi para ang probinsya kan Albay matugutan man na makapagbakal ng baga sa National Food Authority o NFA digdi sa Bicol Region. Siguro ni BP Henry kay Sir Florentino Obalde kan Department of Agriculture o DA Bicol sa hapot kan DCGB News kung ano ang pwedeng maging paagi o kaya gibuhon kan Provincial Government of Albay para matugutan man kita na makabakal ng baratong baga sa NFA as in matubakal man para sa mga Albayano sa baratong kantidad. Kung matandaan, kan magdeklarar ng food security emergency on rice ang Department of Agriculture, nagkaigwa ng validasyon ang National Price Coordinating Council sa Bilog na Nasyon. Dumanlinda itiglista itong mga LGUs o mga probinsya na kumbaga sinda pwedeng magbakal ng NFA rice as inipagpabakal man sa sendang mga constituentes. Babakalon ang bagas na 33 pesos sa NFA as in susog sa patakaran. Pwedeng patungan kan LGU ng sundo sa 2 pesos ang pabakal ng bagas pag itubakal din sa sendang mga constituentes. Bagay na dakulang katabangan ko na para sa mga Bicolano man o kaya bawa digdi man sa probinsya kan Albay na makatana ng buro-baratong bagas ang mga Albayano. Alagad, kan magbaba ang listahan kan mga provincial o kan mga probinsya sa Albay asin sa Catanduanes dahil nakasabay. Kung kaya sigun kay Sir Florentino Obalde kan DA Bicol, ang pwedeng gibuhon na paagi kan Provincial Government of Albay asin kan Catanduanes, iyo ang bumilog gumibo ng sarong aprobadong resolusyon na iyo ang ma-request ang naka-address sa National Price Coordinating Council sa ng paunlahan man ang probinsya kan Albay na makabakal as sabay sinda sa listahan kan pwedeng bakal ng NFA rice sa ng mapakinabangan naman sa mga Albayano ang mga buro-baratong presyo kan bagas para iyo sa kinasanayan na sobra 40 o sobrang 50 pesos ang kada kilo. Pero kada kulang tabang na, pwede pa baka rin ng 33, sundo 35 pesos per kilo pan provincial government. Willing ang gobyerno probinsyahal sa paagi ni Governor Glenda Bungao. Pero ang pasigun kay NFA Bicol Regional Manager Julie Linaresas, nagkaulay sindakan gobernador as nagpahayag ng kagustuhan na magbakal. Alagad day man pwedeng makabakal. Pero masunod naman sa listahan, saan pwedeng magbakal? Kung kaya sa paagi ng sarong resolusyon, na aprobado man sa sanggunian na panlalawigan, address sa National Price Coordinating Council, magagay siya na ng request na paunrahan kita ang probinsya kan Albay, asin kung matugutan, pwede na kita magkapagbakal ng NFA rice, araw duman sa probinsya depende kan Camarines Sur, may igwa na rin purchase order na 100,000 sacks ng bagas, may pabakal na rin sa sendang mga constituentes sa nayuman na mangyari sa probinsya ng Albay kung nakapagbilog kita ng sarong resolusyon naka-address sa National Price Coordinating Council asin sa indaman ining aprobahan. Yan tabi dito yung dagdag na storya. Diyos Pabino, DCGB. Salamat, Joshua. Sabi kan texter ta, pagipaabot man po sa Tabaco Water District. Napakusugon ang pressure kan tubig digdi sa barangay Bungabong, Tabaco City. Tamaluyahon po ang bulos. Salamat. Good morning, mga taga Legazpi City Water District. Alright, sabi kan texter ta ito good morning Sir Henry M. We would like to say thank you so much to our very good professors sa College of Criminology sa Bicol College, the Daraga Albay retired police Lieutenant Elvis Malbar. His wisdom shared really helped us pass the February 2025 Criminology Licensure Exam. Pasado po kami dahil sa iyo.
Thank you so much po, Sir Malvar, our snappy mentor. Yan, very good. Sige, sir. Uy, congratulations sa good luck tabi. Say, nako, madali lang ha. Good luck tabi sa mga, good luck. Congratulations tabi sa mga estudyante na nag-take ang Criminology board exam. Yan na tabi sa Bicol College. Good morning, tabi kay Dr. Malo Tabuena, ang sa kuyang professor kaito sa Management and Economics. Yan mga kursos. Kay Madam Malo, good morning. Congratulations sa Bicol College pala. Dakol pala nakapasan ng mga estudyante na nag-take nin Criminology Board exam. At saka good morning daw. Happy birthday po kay Kuya Ramil. Happy birthday mula sa inyong kapatid na si Sally. Yan. Saka good morning. Happy birthday kay Tess Mansanido from BHW ng Taisan. Tess, happy birthday. At saka happy birthday po kay... Sabi ni Joker, totoo yan. Si Mrs. Regalo talaga sa ko kan Diyos. Siya pa ang nagasubol sa ko magluwas. Sa permi na lang da ako sa harong. Ayos baga, ade. Magayuno ng mga arog ka na agong. Sabi ni Mana Melinda, iodized salt is not natural because of added chemicals para mas pumuti yan. Rock salt is natural. Yan. Thank you, Mana Melinda. Grabe ka mana dangog pati kan agom ko. Bayo pati pigpakusog sa radyo. may mga smileys ini. Pinakusog nga sa radyo pati. Kag nadangog. Good morning, tabi. Musta ining weather maghapon na po? Mauran pero bako po masyadong makusog Ray, may klase tabi. Igwa tabing klase. Wala pong suspension of classes ngunyan alda. Ang mga alright na ito, ang mga tao na nakiki-birthday tabi, pwede na day ko magdarang laugan, pinakaon na nga ni, madarap. Ba din mo na. May hugot ba din listener tang ini, pinakaon na da, madarap ang laugan. Huwag kang nga na. Happy birthday kay Paterno Mohar from Melchor Nacor ng Salugan, Kamalig, Albay. Good morning, tabi kay Jake Marigondon. Belated happy birthday ng istansa from Mahan, Inday, Marigondon. Yan. Alright. Mariak mikota sa imo kang regalo. Morning, pag-iabot tabi sa Daga Prime Water, pagkipabulos tabi ng Forokpor Salvation, tulong si Mana ng warang tubig. Ano tabi, Tony? Anong regalo? Susagom? O si Dodds may missed call man o? Ano man daw ang react? Dodds? Si Kwan pala, may mga reaction. Siguro, ma-react si Tony kan. Tungkol sa agom kayo. Happy birthday kay Jovelyn Pulas. More birthdays to come from your Tito Nun and family. Yan. Hello, pare. Morning. Good morning. Ako man, pero may ba na kubiga pa libre ni Vincis? Oo. Magdumang ka na ngaya. Okay man yan. Taraman mo si Madam Magabusa ko, may itataram ako sa iya. So baga paluwasong kapagaan. Sigang ulok. At ayun, nagdadangog si Madam. Sigang ulok, pero may kaput-kaput na ano yan, pangbado. Sabihin mo si Dr. Eve, mag-text sa kuya, testuryan ko siya. Ay, pati. Ano na yung kataram ko lugod na halingawa? Naling mo na. Yun na yan. Yun makuha mo. Uni na si Ihatod mo na yan si Madam. Hello, Sir Henry. Madam, good morning, tabi. Magtaga-apon ka sa ko paminsan-minsan. Kaya ito, tanganing maramang sekreto. Yan. Good morning po, ma'am. Good morning. Good morning po, Okay, Sir. sige po. Okay, bye. Thank you, Maray. Dr. Eve Grulio. Yan, maray na aga, madam. Tabi sa imo. Hello?
Hello. Ikaw, nagilo ko sa imo. Ano? Nagilo ko sa imo. Nata na naman. Naku, nadamay. Sige na ni. Ah. Ka man. Sige mong ulok-ulok. Kasi bago sala-sala ka na. Actually, pigluway ko to. Gari, baka masingil ang kapaguli ko. Ang iba pa naman ang yan. Regalo. Baka migo, pagpaguli ko, madiskuido kita migo. Delikado ito. Delikado. Oh, Ang iba, oh. ang iba ng babae, regalo. Oh. Ang iba, no? Diskuido. Bala ka. Bata. Ikaw may sabi ko yan. Ang iba, Ah. pagbalo yan bigaw sa imo. Bata Women's Month ko niyan. Kaya nga ni, Ah. yung nga nang masabi ko sasabihin sa imo na, timing yan na pagsasabi mo yan. Bata mo yan, women's month. Tetra kasurat. Nata, women's month baga. Di mo na men's month. Iyo, yung manang. Makabalos-balos lamang. Di na umi dyan, di na uso minsan miguan. Sa iba ha. Yeah. Submissive, yung Aha. dahil na. Okay. Gender, hindi naman yan migaw. Yes, exacto. Dog Parero, ang malisahan. Okay. Yeah. Yeah. Automatic, tumisis. Tapos. Okay, salamat. Bye-bye. Automatic. Ang mga balita susunod. Makalipas lang po ng ilang patalasan. Napindot ko. Ikaw natabi, Chief Ramir. Yan. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Pirit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras po alas 6:14 na. GB News Express.
Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Down na Lunes ngunyan, mga tugang Marso 10, 2025. O pang headlines kan mga bareta. Inflation rate sa Bicol Region nagbaba sa 7 o 2.7% kanakaaging bulan. Medical specialist as in diplomate kan Philippine Pediatric Society Bicol hinagad sa publiko naman tiniron ang kalinigan sa palibot. Talado Nacional Master Plan para sa Bicol River Basin pinapo ng tulos ni Presidente Bongbong Marcos. Kandidatong makikisawsaw sa distribusyon ng ayuda kakasuhan sigon sa COMELEC. Ibang nasyon, Pope Francis nagpahiling ng improvement sigon sa Vatican. Mga retailers okay sa MSRP na ipapautob sa karning urig epektibo ngunyanal daw. Health news, bulong para sa tonsillitis sigon sa mga eksperto, aramon. Detalles, mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Nagbaba po sa 2.7% ang inflation rate sa Bicol Region kumpara sa 3% o kumpara sa 3.2% kang Enero 2025 as in 2.9% kang Pebrero 2024 sigon ini sa Philippine Statistics Authority Bicol kung saan kapag nag-ambag digding ang bagulbol na paglangkaw kang presyo kan mga pagkaon ng alcoholic beverages, personal care as in salado kan transportasyon solamenteng ang probinsya kan Catanduanes ang nahilinganin paglangkaw sa inflation sa 3.5% mantang ang natatadang probinsya ang nagbaba ang inflation kay bahan digdi ang 3.2% sa Albay, 2.5% sa Camarines Sur, 2.9% sa Masbate, 2.3% sa Sorsogon, as in 2% sa Camarines Norte. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta. Pinag-inganyar po ni Dr. Marlon Villoso, sarong medical specialist as in diplomate kan Philippine Pediatric Society Bicol Chapter. Ang publiko na mantiniron ang kalinigan sa palibot o galiw ng pag-ugasin kamot as in ang atab na pagpapakonsulta sa mga doktor as in eksperto in kaso may helang. Sa programang Radyo Kilinika, sinabi ni Dr. Villoso na ang scabies o galis ang sarong helang sa kulit kan tao dara kang pigapon na each might na nabubuhay sa laog nin sobra sa sarong bulan kung day tulos mataunanin magkanigong medical na atensyon bantad sa pagkakaigwa kay niyang mga aki, teenager at mga gurang na naka-estar sa piot na mga lugar. Makukuha ini sa pagi kan direktang kontak sa mga personang enot nang nagkaigwa ni scabies o sa mga gamit sa harong arog kan tabong, bado, tuwalya asin igdaan kaibahan sa mga sintomas kay ni ang pagkakaigwa ng pantal-pantal, rashes, butlig asin ang sobrang pagatol kang lawas lalo na kung banggi dahilan kay ni pinagrekomenda ni Dr. Villoso sa mga ansiring na makamatian na tulos na maggrani sa mga doktor para maiwasan o mataunanin magkanigong reseta kan bulong na dapat gamiton para mahali ini. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan magkakaigwa po nin massive disconnection activity ang Albay Electric Cooperative o ALECO sa nagkapirang barangay sa Malinaw, Kamalig Asinuwas, ngunyan aldaw. Susog sa regulasyon kan ALECO ang mga account na may outstanding bills o arrears sa laog kan ipinagtalaan na panahon mapuputulan nin supply nin kuryente. Sabi siyang ipinaluwas kan ALECO ang aktibidad parte kan sa indang padagos nes persos na masigurong patas asin marhay ang operasyon. Tanganing mamantiner ang pinansyal na aspeto kan kooperatiba asin mapagkatapanan ang interes kan kada miyembro konsumidores.
Katakod kay ni tanganing makalikay sa pagka-disconnectar kan supply nin kuryente, ipinagrekomendar kan kooperatibang opsyon para mabayadan ang power bills. Pwedeng magbayad din personal sa opisina kang Aleco o magbayad sa Aleco Payment Centers para sa marikas na transaksyon. Siring kan Bayad Center, Kamalig Bank, EasyPay, Union Bank, BDO, GCash at SM Legazpi. Dagdag, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal, report hali po dyan sa luwas. Ayudang bagas hali sa akap, maaging una sa validasyon kang DSWD sa Kamalig Albay. Bareta kay Jimmy Nasalita. Mananaonin bagas digdi sa Kamalig, partikular sa barangay Salugan, partida inekan aka program kan gobyerno, alagad may purmang ipipill out sa lambang residentes plus kay puhan Xerox nin valid ID. Base sa purma o general intake sheet kay puhan head of the family nagkakanigong magsumiter magkuhanin makuha kibagas depende kung makalusot sa validasyon. Pati komposisyon kan pamilya, trabaho as in monthly income, pigaaram sa pormang i-distribuer o kaya ipipill out kan mga residentes na iyon isusumiter sa barangay. Ani ba, nagngalas kung nagkapirang kilong bagas mansanan ani tatao, nata kaipuhan pang may mga fill out na porma, asin kaipuhan pa ang mga validation sa ibong nalado. An iba nagkikirad lalo na itong sa mga may trabaho kay nasa nadaama ko sa pagsabing oras an kukonsumuhon mahalat kan balidas mapasa kan porma mahalat kan validasyon pagkatapos mapila matrabaho na sana an prioridad ninda kaysa magparahalat kan nasabing bagas na Malaysia nagariman sa nasurvey ini sa pagsabing an kada harong pig-aram kon piraan komposisyon o miyembro kan pamilya, piraan income kan pamilya na daay maintindihan kung nata puraber marilisanin bagas igwanin mga proseso pang aaragihan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, province-wide na tree pruning activity as in line clearing, pupunan ngunya na si Mana kan Apsemo sa mga national road kan Albay. Province, Bareta kay Karen Ala. Maarangkada naman ang province-wide tree pruning activity kan Apsemo puun sa agang petsa 11 kan Marso, pagpud na iya na petsa 26 kan Hunyo sa taon na ini. Sigun kay inkargado kan Apsemo Engineer Dante Baclao, pupunan sa mga national road kan probinsya kan Albay ang pagpurutol ka ining mga sanga-sanga sa kahoy, halagad katakod kaiyan, igibuhon man ang line clearing operation kaibahanan Aleco 2 beses sa kada semana, katuyuhan ka ining tree pruning activity na dapat dahil magkausanin dakulang kaulangan ang mga kahoy asin linya kan kuryente pag luminaog naman kita sa peryodo kan bagyo. Sa napag-urunan kan Apsemo, magiging katuwang kan opisina sa aktibidad na ini ang DPWH, Aleco, Provincial Engineering Office, asin DENR, Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, alas 6:22 po din pagkaaga, dagdag na report, hali po dyan sa luwas, kasabay si Rosa Balingkit, sa mga intern sa haling Bicol University. Kamen, Rosa. Ipaabala na kan gobyerno provincial kan Albay sa Pitikaw ang mga tourist destination sa ibang lugar sa nasyon bago maisagibo ang siring na proyekto sa Libon Pantaw Port. Sa sesyon kan gobyerno provincial sa Pitikaw, itipag-discovery muna kaini sa mismong opisina ang mga bistong tourist destination sa ibang lugar siring kan Puerto Galera, Dumaguete, asin sa Bohol. Tanganing adalan asin makabilog ng plano kung may kapasidad sa turismo ang pantalan kan Pantaw. Alagad lininaw kan gobyerno provincial na kaipuhan igwanin ordinansa bago ipautob ang siring na plano asin itiglalaoma na pagbalikan Pitikaw sa provincial yung formal na hururo ninda manungod sa proyektong ini.
Yan po ang report para sa kami na Balingkit, Intern Haling Bicol University, DCGB. Iba pa niya itong bareta, nasa Linyaman si Joshua Bino. So kumas umeno sarong bulan bago umabot ang Semana Santa, amay na lang imbitar ang Santo Cristo Quasay Parish sa Barangay Dapdap, Legazpi City sa panginot ni Mission Priest Reverend Father Jonathan Calleja. Hinot kayo ni ang pangimbitar ninda sa gibuhon na Lenten Pilgrimage of Hope sa Abril 9, 2025, alas 7 naga assembly sa Sawangan Park, Barangay Dapdap, Legazpi City. Ang mga bibilisitahon, iyo ang Padre Pio Parish and Shrine sa Barangay Rawis, Legazpi City, San Vicente Parish and Shrine sa Barangay San Vicente, Tabaco City, St. James the Greater Parish sa Libon Albay, St. Stephen the Protomartyr Parish doon man sa Ligao City. Kepuan magparehistro duman sa Santo Cristo Quasay Parish Office ngayon sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Asin kepuan sa nanghanapon ini si Certain Chick alas 8 sundo alas 12 an udto pag-aga, asin alas 2 man sundo alas 5 pagkahapon sa aldaw na Lunes asin Sabado. Mientras tanto, amay man ang pangimbitar ka nasabi ng simbahan sa gibuhon man nindang Stations of the Cross sa Abril 16, 2025, aldaw iyan na Holy Wednesday. Alas 4 ang hapon ang assembly duman sa Obelisk sa Barangay Puro, Legazpi City, 4:30 mapon ang Stations of the Cross. Asin susundan man ni minsarong banal na misa, 5:30 ang pagkahapon duman man sa Sawangan Park. Dagdag na barata, Joshua Bino, PCGB. Alas 6:26 sa Bilog na Pilipinas, sarupong lalaki ang nabangga subanggi sa Santo Domingo Albay, Gadan. Report kay Jomar Bien. Kaya ipanabibistuhan kan mga autoridad kung si Isay ang lalaking ini na nabangga kasubanggi Gadan digdi sa Barangay Lidongkan, Santo Domingo. Basado sa impormasyon digdi sa Santo Domingo PNP, ang biktima, poco mas o menos 70 anyos na lalaki na may diferensya ang walang mata, napagaraman na antes nangyari ang aksidente pasado alas 6 ang pagkabanggi. Ang biktimang ini nangahapot-hapot digdi sa Barangay Lidongkan, Santo Domingo kung sa inpigahanap niya ang sarong tao na nagangaran na Melda Arienda, na lalaki habang naghahapot-hapot asin pagkatapos maghapot nagbalyo sa National Highway dahil niya manari paro na may padangadang pala na sarong Innova na hali sa direksyon kan hali sa syudad kan Legazpi ang direksyon Patabaco, asin nabangga ini diretsang nagadaan ang biktima na sundo ngunyan dahil pamabistuhan. Kaya nangangapudan ngunyan ang Santo Domingo PNP kung may mga nawawara sinda na kapamilya na poco mas o menos 70 years old na lalaki, may diferensya ang walang mata, naka polo shirt na asul, magpasyar na sana sa Santo Domingo PNP, tangani na si kasuon ang bangkay kan biktima. Yan ang report, Jomar Bien, DCGD. Magbabalik po ang mga bareta sa lado nasyonal, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Unay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namo.
Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok na naman ang lumang ruweda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin supisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyo na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kitang diyan sa mga darakula niya tong bareta. May go signal na po si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa DPWH. Napuna na ang updated na Bicol River Basin Master Plan tanganing day na motro ang grabing pagbaha na sinapar sa Bicol Region kasunod ini kang report kan DPWH sa Presidente sa ginibong Regional Development Council meeting sa Pili Camarines Sur na updated na master plan para sa Bicol River Basin asin irarom
o sa irarom kan Philippine-Korea Project Facilitation Program. Sinabi kang presidente na sa ngunyan, igwan ang plano kay puhan na matanos na may pautob tanganing daing madistroso ang mga namanuaan. Sinabi niyang bako tultol ang implementasyon kan dating master plan kung kaya dapat na sa pagkakataon na ini pulido asin masusunod nin tama ang Bicol River Basin Master Plan. Magigrondoman na sinugo kan presidente ano ba ibang ahensya kaibahan na ang local government units kan Nobyembre 2024 na magtarabangan para sa matanos na plano asin implementasyon kan Bicol River Basin tanganing dayon na mabugtak sa peligro ang seguridad asin buhay kan kadakol na namanuaan sa Bicol Region. Sa ginibong pagtiripon, hinagad kan opisyal kan Camarines Sur sa DPWH ang dredging kang libmanan Kabusaw asin nabwa bato Baaw Lake dahil sa babaw ng Marhay ini asin kapag nagkaigwanin makusog na paguran minaasupay ang mga ini na nakakadistroso sa mga namamanuaan. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Takol na mga pasyente ang mailigtas kung gagamiton nin tamang fundo para sa salud. Sa giraray na nindugan si Senate Committee on Health Chairman Senador Bongo na dai siya mapundo na maisulong o masulong din mga programa asin lay para makamit ang mas marhay na health benefits para sa mga Pilipino. Sinabi kan Senador na sa pagtripon kan mga barangay officials kan minakita daw kung sa guest of honor asin speaker si Senador Bongo kay may connection digdi sa giraray na nangapudan ang senador sa PhilHealth na daipag punduhan an paggamit nin pundo kay ni asin gamiton na mapapakinabangan lalo na kan mga nagitios na mga pasyente. Duwang mahistrado na kan Korte Suprema an matinding pinagkwestiyon kung nata bilyon-bilyon na pesos ang sobrang pundo kan PhilHealth. Siring man, dakol na mga pasyente nangangaipo asin dapat na maka-experience nin maray na serbisyo. Tugma ang mga ini sa komento kan duwang Supreme Court Justices na sa pangapudan ni Senador Bongo sa PhilHealth. Kano minaging taon, naniniwala man ang senador na kon prioridad ang kan PhilHealth ang pagapakarhay kang benepisyo dai mahahali ang pundo asin maibalik ini sa National Treasury asin magagamit sa iba-ibang proyekto na daing kinaraman sa health services. Kung iyan dai basta-basta matawanan nin aksyon. Iba pa niya to na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Nahampang po o naghampang si dating Presidente Rodrigo Duterte sa pasasalamat kay PRRD with OFWs event sa South Horn Stadium sa Wan Chai, Hong Kong kasudmang Marso 9 sa taho kang report na may pigluwas ng warrant of arrest kontra sa iya ang International Criminal Court o ICC. Inot ng sinabi kan Office of the Solicitor General na wala pa ining ma-receiving notice may kinarawan sa warrant of arrest hali sa ICC kontra sa CISay man na Filipino. Sinabi ni dating Presidente Digong na wala siyang magigribo kung dadakupon siya asin ikulong pero sinabi niyang wala siyang kasalan kundi ginibo niya sanan dapat para sa katrangkiluhan kang nasyon. Naghirit man siya sa mga OFW na patindugan siya nin monumento. Makaraw pang sinabi niya na mag-arambaga na sanan nin tig $5 ang mga OFW para pag-ibuhan siya nin monumento kataning si Jose Rizal. Dagdag pa niya na si Rizal may pugol na libro mantang siya pugi hand sign sana ang naging dahilan para magkururahaw ang mga audience kay ni. Iba pa niya itong mga bareta, tinawan po nindoon kan Office of the Civil Defense o CD ang importansya kan pagpapakusok kan civilian volunteerism tanganing mapaangat ang kapasidad kang nasyon sa pagresponde sa kalamidad asin emerhensya. Inan sinabi ni OCD Chief Undersecretary Ariel Nepomuceno sa ginibong Global Cooperation and Training Framework o GCTF workshop sa Taipei, Taiwan kan Marso 4 sagkod 9. Sinabi niyang may dakulang papel ang mga namunuan sa pagpapakusog kan disaster resilience kan Pilipinas. Sinabi niyang ang civilian volunteer component ang maserbing vital force multiplier kan Pwersa Armada. Importante man ang pagpapakusog kang National Service Reserve Corps bilang alternatibong Reserve Officers Training Corps
o ROTC tanganing mapakusog ang civilian engagement sa disaster preparedness. Dagdag pa ni Pomoseno na kaipuhan na paghandaan ang parehong natural disaster as in human-induced disaster kaibahan ng chemical, biological, radiological as in nuclear o CBRN incidents. Nagpasalamat man ang hepe kang OCD sa gobyerno kan Taiwan as in co-organizing countries na parte kang workshops. Iba pa niya to mga tunggan na mga bareta. Nagpatanid po ang Commission on Elections sa COMELEC na pwedeng mahampang sa kaso ang mga kandidatong makikisawsaw sa distribusyon ng ayuda kan gobyerno sa panahon kan eleksyon. Sigon kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco na pwedeng kasuhan ang mga politiko as in mga ahensya kapag pigtugutan ang mga kandidato na magsaway sa distribusyon kan ayuda kaibahan sa mga programang pang-ayuda kan gobyerno hali sa DSWD, Department of Labor and Employment as in Department of Health. Maninimbag man daw ang mga maimbultong kandidato sa election offense as in criminal offense. Iba pang mga bareta sa luwas kan Pilipinas. Kalipas lang po kay ni GB News Express. GB News Express. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kiko, Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko, Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko, Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa Balota. All ad paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA, Makati City. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Hisham, Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, Ismail always. Grabe Hisham, Ismail. Hisham, Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita. Is what Ismail na kita. Smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hello? Ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Hapot ko lang po kung ini ang opisina kan Ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Hapot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa Balota. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga pareta sa lado o sa labas kan Pilipinas. Padagos na nagpapahiling po nin positibong epekto sa medikasyon si Pope Francis mantang nasa ospital dahil sa double pneumonia. Sigon sa Vatican, magigiramduman na nasa Gemelli Hospital sa Roma ang 88 anyo sa Santo Papa, sobrang tulong semana na dahil sa seryosong respiratory infection. Sigon sa pinakabagong report, mantinidong daing kalintora si Pope Francis as in stable ang blood test na indikasyon kang positibong reaksyon sa iyang medikasyon. Dit man na nagrarahay ang sa iyang kondisyon pero mantinido ang maingat na pagmomonitor kan sa iyang mga doktor. Tanganing masiguro ang napagpapadagos ang pagrahay kan Santo Papa. Padagos man na pigagamit ni Pope Francis o pigagamitan si Pope Francis nin oxygen therapy para mapadali ang sa iyang paghangos. Bareta ngunyan mga tugang sa lado po ni negosyo. Business News. Welcome daw sa mga pork retailers ang desisyon kan gobyerno na magpautob nin maximum suggested retail price o MSRP sampang kan padagos sa pagitaas kan presyo kan karning orig. Sigon sa mga saradit na negosyante na talagang apektado sindang marhay kan paglangkaw sa presyo kan karning orig dahil napipiritan ang mga konsumidores na maghanap min alternatibo arog kan karning manok. Sendang sinabi na maluya ang barakalan ngunyan nin karning orig kon kaya ang pigbabakal na sana iyo ang pansalak na sanad para makatana lamang nin orig. Inot nang sinabi kan Department of Agriculture na efektibo ngunyan aldaw Marso 10,
2025, ipapautob ang MSRP for pork sa mga wet market sa Metro Manila. Dahilan kaini, sinabi kan DA na ang pork MSRP na kantidad din 350 kada kilo para sa kasim, asin pigi, asin 380 pesos kada kilo man sa liyempo. Mas hababa ini sa presyo kan nakaaging mga simana na 450 pesos kada kilo. Pag-aadalan man kada bulan ang MSRP para i-check kung kaipuan panin adjustment. Positibo ang DA na mga katabang sa pagbaba sa pork an inflation kan MSRP. Mga tugang health news, aramon tanawan bareta kung ano tabang bulong sa tonsillitis sigon sa mga eksperto. News Director Mar de la Cruz sa detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Taro sa mga common disease sa Pilipino, ang tonsillitis. Sigon sa mga eksperto sa salud na ang tonsillitis, kan infection na may common virus alagad, pwede man nadara inikan bacterial infections. Ibanan sa mga sintomas kan tonsillitis, ang paghubag kan tonsil, pagkulog kan alunan, kadipisilan sa paghalon, kalintura, kulog din payo, asin iba pa. Ikon sa mga health experts na posibleng mabulong ang nasabing helang sa bahagi kan pag-inom nin antibiotics, arog kan penicillin, clindamycin o cephalosporin. Agad abiso kan mga eksperto na mas maray manggiraray na magkonsulta na sa doktor kung pigkakalintura na asin makulog ang alunan asin kung dahi panahali sa pangungulog ni nalunan sa laog nin saro sa duwang aldaw. Health News from Newsbase, Martila. Kaya hindi ba? Pag-asa DOST kasabay si Ariel Samudyo sa kamugtakan kam panahon. Maraming na aga po. Shoreline ang nakaka-apekto sa Northern Luzon pati naman sa sirangan na parte kang Central Luzon kasi sa ibang parte man kang Western section kang Southern Luzon. Samantalang Northeast Monsoon ang nakaka-apekto man duman sa may extreme Northern Luzon. Dahil man siya shoreline, ang mga probinsya man kang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes sa Albay, ngunyan aldaw nila Lauman man, ang panganoro na kalangitan, asin may mga kalat-kalat man ng mga pag-uran, asin pulo-pulong pagkikilat, asin pagdaguldol. Ang natatadang parte man kang Kabikulan, nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may pulo-pulong pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol. Katamtaman hanggang sa makusog na Doros na halis sa sirangan hanggang sa norteng sirangan ang mamamatian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura ngunyan na maghapon, 24 hanggang 32 ang taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 5:56 ngunyan inaga, masundo pa dyan alas 5:55 nin hapon. Aladigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo. Mga tugang sa indong nadangog ang GB News Express. Mga nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, katuwang po sinda Jenny Balyaran, asin Angel Mostaza, asin siyempre po kay Banyato ang report kan Mega Force Patrol, asin ang mga interns hali po dyan sa Bicol University. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Apobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kantes da asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma, estudyante para siya tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan, makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang, siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
mina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Segundo Distrito Kasuya Ang board member niya to Kasuya Maasahan ta Glenn Kasuya Makatawo, makajos Yan si Glenn Kasuya Glenn Kasuya Ang board member ta Digdi sa tuti Glenn Kasuya na Board member Glenn Kasuya Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, oy, 4 minutes na lang, alas 4. Alas 4 na. Kasabago pa ngaya, kasabago ka pa ngaya dyan. Alas 4, alas 7 na, tabi din pagkaaga. Mga tugang sa DCGB, ngunyan da tabi nga daw, magakaigwa da tabi ki massive disconnection, mga tugang Analbay Electric Cooperative, o baka kamo tabi may nalingawan dyan na bills. Asikasuhan din do yan, tangon yan tabing Lunes daa, may massive disconnection, mga tugang sa mga barangay kang Malinaw, Kamalig, asin Uwas, harayo man palan. Dahil man kasabay mga tugang so Legazpi City, Budak Daraga, o dyan tabi da sa Kamalig, Uwas, asin Malinaw, o pipagiromdom ka kamo na sumay mga arrears da dyan, may mga ano yan, may mga babarayadan kamo, may mga obligasyon tabi kamo, tabi asikasohon yan, nga ninaday kamo nin problema pag naputulan kang alay. Pag naputulan, maganda na po kamo kikantidad na 300 pesos para po mga tugang sa reconnection fee. Okay? Kaiyan tayo man saan magiging proseso tabi kaan, magkakaigwa ka mo ki reconnection fee. Alright. Oy, belated happy birthday kay punong barangay Joy Bahoy ng barangay 27, Legazpi City. Kap Joy, belated happy birthday tabi sa imo. Salamat sa imbitasyon. Kung nalibawa man, may tada di, pwede pagayod nyo niya na aga. Adi. Baka kung may tada lamang dyan na nasa refrigerator, pwede pagayod nyo niyan ipadara na sa nata. Dahil ako madumang kay Chamelgs. Dahil ako madumang kay Chamelgs lamang mamahaw nyo niyan. Adi, Kapjoy, happy birthday po sa imo. Bueno, mga tugang, salamat kansa ng pagantabay. Digdi po sa tuya na programa. Mabalik po ako alas 7:30 sa programa ng hapot sa DCGB. Ngunyan pong aldaw nin Lunes, Marso 10. Bilis ng pangyayari. Ano? Marso 10 na. Nagmanaw ka naman. Abril na. Eleksyon na. Nagmangnaw ka naman kaiyan. May paipit na. Diyan tabi sa... Salamat kan sa pagantabay. Mga tugang inipuan DCGB Morning Hirit. Kay bang lalaking hindi inuumaga. Si Mr. M. Sa ino pong programang Morning Hirit sa DCGB. Thank you, goodbye. Tapos na ang programa. Lakaw. Pasiring sa lamesa. Everything